60 Seconds Remaining Dove sono? Ok, viste No, come? Faffanculo Toque chi? Despair No, no No, Madonna Guardalo Guardalo, guardalo Guardalo, guardalo Uccide tutti Uccide tutti Fa troppi danni Qua Guarda che danni Pazzesco, non ha senso Eh, vabbè Però sul bonus Abbiamo vitto Abbiamo vitto come... Un po' Un po' Un po' Un po' Un po' Un po' Un po'